salah satu rekomendasinya kamu bisa cobain nih dehumidifier merek One Home yang satu ini. Jangan salah, harga dehumidifier kayak gini jutaan. No, gak nyampe, cuma 400 ribuan aja loh. Iya, bener banget. Selain harganya super terjangkau, fungsinya juga nggak kalah keren. Miss Life Dehumidifier ini bisa nyerap kelembapan berlebih, ngilangin bau apek, dan cegah jamur di rumah. Desainnya juga minimalis banget, cocok dipakai pas musim hujan kayak gini. Langsung aja diklik ranjang kuning dan cobain Miss Life Dehumidifier sekarang juga.